Aaron Ramsey I gymryd y gic i'r crysau cochion. Sean MacDonald yn ôl I gyfeiriad Jacobson. Mae e'n croesi, ond mond yn dod o hyd I gris gwyn. Ac yna College yn gris mona llwyr wrth geisio clirio. Cyfnod da o bwyso gan Gymru. A Jacobson yn paratoi I gymryd y tafliad hir. A Bale yn cael ei chlirio yn ôl at gapten Cymru, Jacobson. A nawr, mae yna gyfle gan Agawnovic I wrth ymosod. Yr eilydd, Brown sy'n I wylio fe. Agawnovic yn ceisio mynd heibio I Brown, ond gwaith ragorol gan yr eilydd. A chic gol yw'r canlyniad I Gymru. Mae Agawnovic wedi bod yn ddreinen cyson yn yslys am ddiffyn Cymru drwy gydol y gêm. Ac unwaith eto, Bosnia Herzegovina sy'n ymosod, maen nhw'n colli'r meddiant. Brown yn ôl at Collison. Brown eto. Gwaith dda gan Sean MacDonald, ond mae yna 3 yn ei amgylchynu fe. Mae angen cymorth. Tafliad I Gymru. Wel, mi roedd Sean MacDonald dan dipyn o bwysau ar yr yslys yma. Collison a chyfle I groesi. Mae'n gwneud hynny a pheniad ardderchog gan Kejnanovic. Ched Evans, wel, yn llorio College. A Ched Evans o bosib yn ffodus bod ddim yn gweld y garden felen yma. Buric ar gig hir. Zelic at Boubacar. Boubacar yn ergydio! Ac mae Boubacar wedi rhoi Bosnia Herzegovina ar y blaen yn erbyn Cymru. Wel, symudiad syml y gig hir lawr ca ac yna Jelic yn llwyddo I ddod o hyd I Boubacar. Doedd na ddim llawer y medre o Wain Fawn gwneud yn y gol. Mi roedd yn ymestyn i'r eitha ac mi roedd e o fewn hanner modfedd I gael ei fache ar y bêl, ond Boubacar wedi ergydio'n berffaith I gornel y gol. Peniad ymlaen gan Ramsey. Gynta. Mae yna fwy o brysurdeb nawr yn perthyn I chwarae Cymru. Ac mae gofyn i'r chwarae fod yn fwy siarp. Ond unwaith eto, mae Buric yn awdurdodol fel y mae wedi bod drwy gydol y gêm yn ei gwrt I hun. Ac unwaith eto, y gig hir anferthol na lawr ca yn creu problemau I amddiffyn Cymru a Mike Williams yn ildio'r gig gornel dan bwysau gan erbyn Zec. Ac mae'n gig gornel I Bosnia Herzegovina lle y dymunau chwaraewyr Cymru fod y pen arall yn ymosod. Ond amddiffyn sy'n rhaid I wir Brian Flynn I wneud. Wel, mi roedd na drosedd yn y cwrt a da yw hynny. Mi ddath o Wain Fawn Williams a methu'r bel yn llwyr. A geiliadau pryderus I Gymru. Bale yn treulio tipyn o amser yn yr awyr. Nawr cyfle gan Collison I reoli hi. Ched Evans yn lledu'r chwarae. Cyfle I groesi. O peniad gan Sam Vokes. Ond oedd e methu a chael digon o rym yn y peniad. A yn ôl I arfen Buric yn cymryd y gic yn sydyn ac yn hir. Y dorf yn apelio yn dweud fod Sean MacDonald wedi reoli'r bêl gyda'i fraich. Chwaraewch ymlaen yw penderfyniad y dyfarnwr. Kejnanovic yn ôl at Buric. A wy'n gwybod yn iawn lle eith hon, yn hir lawr ca unwaith eto. A tu nôl I amddiffynwyr Cymru.
Mike Williams dan bwysau gan Zec. Ac mae dildio'r meddiant Boubacar at Kokalic. Kokalic! Arbediad da gan Owain Vaughan Williams. Dyma'r ergyd gan Kokalic, ond mi roedd y golwr yn effro. Mae yna eileddio i fod Mark Bradley a Simon Church ar y ca yn lle Aaron Ramsey a Sam Vokes. A mae sgoriwr Bosnia-Herzegovina, Boubacar di gadael hefyd. Cyfle fan hyn i Bradley! Wel, yr eilydd yn agos eithriadol a dynion i'r sgôr yn fyna i Gymru. Y gic rydd gan Jacobson. Bosnia-Herzegovina yn methu a chlirio'r peryg ac yna'r ergyd, wel, yn wallus. O, pas lac, nawr cyfle gan Gymru i wrth ymosod. Crediad cry gan Ched Evans, mae yna gymorth, Sean McDonald sy yno. Ac yna, yr ergyd yn cael ei arbed yn dda. Yr ergyd gan yr eilydd, Mark Bradley. A'r golwr yn gwneud ei waith yn gampus. Cic cornel wedi chymryd, wedi chlirio, ond mon mor bell a Jonathan Brown. Y bel yn ôl i'r cwrt, ond unwaith eto'n llawer i agos at y golwr. A chyfle gan Bosnia-Herzegovina i wrth ymosod. Oh, ond smonach llwyr gan yr eilydd. Ond dyma'r cyfle, ddath i ran Mark Bradley. Nawr te, beth yw'r tactegau? Mae Cymru angen gol. Maen nhw ar ei hôl hi, o gol i ddim. Gol Boubacar ar ôl 4 munud ar 10 yn yr ail hanner. Jacobson, rediad da. Mae wedi dod o hyd i Simon Church! Ac mae Cymru wedi union i'r sgôr. Wel, symudiad syml yn y diwedd. Ond symudiad hynod o effeithiol. Y capten a'r bas yn curo 3 amddiffynwr a Simon Church yn sgorio ei 3edd gol i'r tîm dan 1 ar 20. Gol gampus i'r eilydd a i ni nôl yn y gêm. Rhaid canmol gwaith y capten, rhaid canmol hefyd gwaith y sgoriwr Simon Church. Cymru nawr yn pwyso am y gol fyddigol. Bach iawn o amser sy'n ar ôl. Ched Evans! Mae wedi gwneud i! O, gwych! Ched Evans! Wel, mae record sgorio hwn yn anhygol. I 9fed gol ac mae'n ennill i 7fed cap heddi yma. Gol gampus! A edrychwch ar y sgôr. Bosnia 1, Cymru dan 1 ar 20, 2. Mi fyddwn ni yn aros ar y brig gyda 4 pwynt o fantes os y gorffennydd y gêm fel hyn. Y chwif ola a mae tîm dan 1 ar 20 Cymru o fewn 1 gêm i orffen ar frig grŵp 10. Canlyniad gwych i'r genedl gyfan yn Sarajevo. Bosnia-Herzegovina 1, Cymru 2. O'n i mai gael 3 pwynt a gafon ni 3 pwynt i dobrau yn cyn dechrau'r gêm. Os di'n dod yn hwyr, mae'n dod yn hwyr. Just bod ni'n mynd adre efo'r 3 pwynt a gael pawb yn hapus ar ddiwedd y dydd. It was a difficult game for us. I thought Bosnia played very, very well. Winning that basically restricted us to 3 shots. Thankfully for us, 2 of them were on target, and we've won a very tight game. Mae llawer o'r gwledydd fel hyn yn galed. Ac wrth ystyried y ca, dwi'n meddwl oedd e ddim y gorau i fod yn onest, felly dwi'n meddwl mae'n 3 pwynt enfawr i pigo lan. We come into the game in a good position, as favourites, and sometimes that can give you some added pressure. And it showed in our first half. We didn't move the ball quickly enough. Second half was a lot better. We started to make more direct runs and move the ball with a bit of purpose, and a substitute comes on and makes an impression, and that's what we want. It's an 80-man squad. They all have to be ready, and he's come and he's given us the spark that we needed.
Pa mor hapus ydi pawb yn y stafell newid na rwan? O, mae pawb wrth i bodda. Do ddim y gêm o ran y bydd i watcha, dwi'n siŵr. Diolch i'r cefnogwyr i gyd sydd wedi dod yma heddiw i'n cefnogi ni. Go and win away from home anywhere in Europe is an absolutely excellent win, and that's what we've done today. And of course, Romania still have to come here, so Bosnia have a big say in what's left in the group. Well, certainly, but the position we found, it's all in our own hands. We win the tournament against Romania, we've qualified.